Nā tātou nā e taki. Could you please stand?